Mae hi'n 2 munud ar 18 o'r gloch. Ni'n mynd i drafod y ffordd mae'r iaith Gymraeg yn cael ei dysgu mewn ysgolion nesa. Ers cenedlaethau, mae yna 2 gymhwyster tygau, iaith gyntaf ac ail iaith. Ac mewn adroddiad o'r enw Un Iaith i Bawb ddegawd yn ôl, roedd argymhelliad i sicrhau mae un cymhwyster o'na fel ffordd y sicrhau bod pob disgwyl yng Nghymru yn anelu at fod yn rhugl. Wel nawr mae Cymdeithas yr Iaith Gymraeg wedi cyhuddo Llywodraeth Cymru o lusgoi traed. Ar hyn mae nhw'n dweud fod bron i 150 o filoedd y blant wedi i hamddifadu o'r cyfle i ddysgu Cymraeg yn hyderus. Mabli Siriol yw cadeirydd Grŵp Addysg Cymdeithas yr Iaith. Mae'n ymuno â ni nawr. Bore da. Allwch chi ddechrau trwy esbonio chydig ar y feddylfryd fan hyn. Pam anelu at un cymhwyster i bawb? Wel, fel ydych chi wedi dweud fyna, mae'n ddegawd nawr ers cyhoeddi adroddiad Un Iaith i Bawb. Oedd hynny'n adroddiad nath y Llywodraeth ei hun gomisiynu. Cydd yr adroddiad hynny'n dweud ar y pryd yw bod hi'n unfed awr ar ddeg ar Gymraeg a'r iaith. Ac yn dangos yr holl resymau pam fod dysgu Cymraeg fel a'r iaith wedi methu yn ein ysgolion. Y broblem yw, dyn ni nawr degawd yn ddiweddarach heb really weld y cynnydd sydd ei angen i gael gwared ar Gymraeg a'r iaith a sefydlu un llwybr dysgu ac un cymhwyster i bawb. Mae'n 7 mlynedd ers i'r Llywodraeth ddweud eu bod nhw'n mynd i roi diwedd ar Gymraeg a'r iaith erbyn 2021, a y gwirionedd yw yr hyn dyn ni wedi gweld yw ailfrandio yn hytrach na newid go iawn yn y ffordd mae'r Gymraeg yn cael ei dysgu yn pobl ifanc ni. Gewn ni glywed ymateb Llywodraeth Cymru hyn yn y man, ond ydy hi'n deg disgwyl fod plant sydd ond yn cael llon llaw o wersi Cymraeg falle mewn wythnos yn sefyll yr un arholiad yn y pendraw a phant sy'n gwbl rhugl yn yr iaith? Wel, yr hyn mae pawb yn derbyn nawr yw bod angen continuum o ddysgu'r Gymraeg. Mae hynny'n cynnwys asiantaethau addysg, y Llywodraeth ei hun, arbenigwyr ac athrawon. A'r holl cysyniad tu ôl i continuum yw cydnabod bod pawb yn dechrau'r daith ar bwynt gwahanol, ond bod ni gyd yn mynd i'r un lle, sef rhugldeb yn Gymraeg. Nawr, mae angen newid y ffordd mae'r Gymraeg yn cael ei dysgu yn ein ysgolion ni gyd er mwyn cyrraedd y pwynt hynny. A mae angen mwy o adnoddau, mwy o ganllawiau i ysgolion cyfrwng Saesneg er mwyn cyflawni hynny. Ond tan bod y cymhwysterau yn newid a bod ni'n cael un cymhwyster i bawb sy'n golygu bydd rhywbeth yn gyrru'r system trwy ddi draw lle dyn ni gyd yn gweithio at yr un nod, dyw pethau ddim yn mynd i newid. Ond ai mater ymarferol, mater ariannol yw hyn yn y bôn, sef bod dim digon o athrawon sy'n gallu dysgu'r Gymraeg, sy'n gallu dysgu trwy'r Gymraeg i gyrraedd y nod yma mewn gwirionedd? Wel, mae'n amlwg bod y sefyllfa o ran y gweithlu addysg Gymraeg yn ddifrifol ar hyn o bryd. Dyn ni'n cydnabod hynny. Dyn ni wedi bod yn galw ers blynyddoedd ar y Llywodraeth i gael strategaeth go iawn o ran newid y sefyllfa hynny a cael buddsoddiad, cael newid mawr o ran y ffordd dyn ni'n hyfforddi ar recrwtio'r gweithlu. Dyn ni'n falch o weld bod y bil addysg Gymraeg, mae'r Llywodraeth yn mynd i gyhoeddi yn y blwyddyn nesaf, yn cynnwys cynlluniau i gael targedau o ran y gweithlu, ond mae rhaid yr targedau yna fod yn rhai uchelgeisiol ac mae rhaid iddyn nhw fod yn rhai statudol. A gyda hynny hefyd, mae angen newid y ffordd mae'r cwrs cychwynnol hyfforddiant i athrawon yn newid, fel bod hynny'n sicrhau bod pob athro newydd yn gallu dysgu trwy gyfrwng y Gymraeg. Ac oes, mae angen buddsoddiad sylweddol yn y gweithlu presennol hefyd. Ydy'r ewyllus yna wedyn, mae yna filoedd ar filoedd o rieni di-Gymraeg sydd am gweld i plant yn siarad Cymraeg yn rhugl, maen nhw yn dueddol o ddewis addysg Cymraeg, a'r gwir yw bod hyn just ddim yn flaenoriaeth i rieni eraill, a dyna pam bod hyn falle wedi llithro i raddau heleth. Dwi'n credu beth sy'n bwysig yw bod ni'n wastad cychwyn o perspektif y plentyn yn dy fe, a'r cyfleoedd mae plant yn gallu cael wrth iddyn nhw dyfu lan os ydyn nhw yn dysgu Cymraeg. Bydd plant sy'n cael addysg Gymraeg, sy'n dysgu'r Gymraeg go iawn yn ein ysgolion, dyn nhw ddim yn mynd i golli mas, maen nhw ond yn mynd i ennill a cael yr holl profiadau diwylliannol, yr holl gyfleoedd eraill sy'n dod gyda hynny. Dwi'n gwybod o ardal fi, mae nifer o rieni di-Gymraeg sydd eisiau i'w plant nhw ddysgu Cymraeg yn y system addysg ddim yn cael y cyfle, achos does dim digon o lefydd yn ein ysgolion Cymraeg ni.
Ond dwi'n credu dyna'r ffordd mae angen gweld pethau, achos dyn ni gyd wedi clywed cymaint o oedolion sydd wedi bod trwy'r system Cymraeg a'r iaith yn difaru bod nhw heb gael y cyfle i ddysgu Cymraeg go iawn yn dweud, I wish I spoke Welsh, I never got the opportunity to learn. Dyna beth sydd angen newid, a mae rhaid i ni ddechrau o'r pwynt o gydnabod bod cael y Gymraeg yn rodd, a mae hefyd yn hawl i bob un plentyn yn y lad yma, ac mae'r ffigurau yma dyn ni wedi cyhoeddi heddi yn dangos bod 142,000 o bobl ifanc wedi colli allan dros y ddegawd diwetha oherwydd y difaterwch a'r llusgo traed yma, a'r diffyg gweithredu gwleidyddol, a dyna beth sy'n angen newid. Dyna ni, Mabli Siriol, diolch i chi yn siarad o ran Cymdeithas yr Iaith. Nithon ni gais am gyfweliad gyda'r gweinidog addysg a'r Gymraeg Jeremy Miles. Doedd e ddim ar gael, ond fe ddywedodd llyfarydd ar ran Llywodraeth Cymru hyn. Mae'r cwricwlwm i Gymru yn seiliedig ar gontiniwm dysgu, fel bod dysgwyr sy'n dechrau gyda chydig neu ddim sgiliau Cymraeg yn datblygu tuag at ddod yn siaradwyr hyderus. Mae hyn yn adlewyrchu argymhellion yr adolygiad un iaith i bawb i gael un continuum dysgu i'r Gymraeg, gyda disgwyliadau clir ar gyfer disgyblion sy'n dysgu Cymraeg mewn ysgolion cyfrwng Saesneg, dwyieithog a chyfrwng Cymraeg. Rhwng mis Mawrth a fis Mehefin eleni, fe wnaethon ni ymgynghori ar gynigion a fydd yn sail i fil addysg Gymraeg. Bydd y bil yn cymryd camau i alluogi holl disgyblion Cymru i ddod yn siaradwyr Cymraeg hyderus drwy'r system addysg statudol.